米多伦的罗米阿米阿祈祷每一天，萨利嘎嘎马布隆平安。Dalam ikan siya kita to pipapali no kawas ititaanan to palohay a rumiat. Nanay maru ichel no mita ko suar no kawas ato maru sapatlama no mita anini a rumiat. 姐妹弟兄平安，感谢上帝赐给我们新的一天。愿上帝的话语成为我们的力量，也成为我们今日的帮助。以马太25 atsifang 40 atusir suasa soalinen aku sumuar kamu yo mihaan kamu tunini lemak i zizai nunini sasapaai salikaka no makui umihanai kamu to lemak i takwanan saan。马太福音25章40节说：“我郑重地告诉你们，这些事你们为我的跟从者中最微小的一人做，就是为我做了。” Salikakao para tatamaanan no tabang kita o jiraraway atamlaw ami paorib ititaanan. Saka umitulungay kita tong ayay pinangan ni Yes Kristo.Amitlipo to sasafaay ko orib tamlaw. Ta pakatinako zangra to ulah ato siniala no kawas. 主看我们有罪的人为至高，使我们蒙救恩。因此，我们也效法耶稣基督的精神，看顾那卑微的人，使他们经历上帝的慈爱与恩典。Mi dolan kita， 我们同心祷告。Tabangao.Sa ay pinengneng kiso to nikatatang sa jiraraw kami. Himala kiso to orib no niyam ami pa orib tamyanan. Yo mangalay kami masasitlamai, awa ay to ko tatamaanay ato sasapaay masasirumaay at lemak ilaluma no ulah no miso. Utsayay to paru loruma ni Yes Kristo kami. Jua.你不看我们是有罪的，你真爱我们的生命，拯救我们。当我们彼此扶持的时候，在你的爱中就不再有高贵与卑微的区别，而是耶稣基督里的家人。Bagay ni italamanay ang anganutapang si Yes Kristo mitolon. Amen. Nanay mapalamat no kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。